Gospod namete. Opjevaću drage domobrane, stigo se da svoj dom obrane. Opjevaću ustaše i druge partizane i njihove sluge. Partizani oni su Otikovom palico su bili, samo da bi Hrvate popili. Umejadne polotari ljudi, samo da su bili druge sudi. Razmočasta Titova elita, mirovinu prima sestrita. Naši protiv podržavu daše, još i neki papirići plaše.